Hello bayarok, jotono no lam sogani blogger, tini ang phai sokpaikha, sunartori, gold plating jewelry store, tini buri rokong kha buini slai juda. Nogo wedding hayakeba festival rokong kha hinke no, tamo sekang discussion khlaijak hinke, kanmung chumung, wakhum toya goina ganti abono si puila jeng discussion khailai jago hike abono norok ni nogo bongi tongkhana amo hairok nangoi no tongo joto tabuk to haini si wedding season hike ba abono norok no ang tini phunukna ni bagai phai sok paijak sonar tori gold plating jewelry ustoro borong ni oroni starting price ongkha 21 rupees ni simi tei kubunni dogano hike norok up to 20 to 30% জরাতে সে ডিসকাউন্ট মানে মানো ফিয়া ও সোনারতরি গোল্ড প্লেটিং জুয়েলারি স্টোর হিঙ্গা কেন্দ্রক up to 50% ডিসকাউন্ট মাননাই हिंकेतै abono karai bunrok tomungno ani blog nayei ani blog ni throtoi borongni store visit khlaio eba painani thango hingake norok paimani jorabono ani blog ni mungsadi goronti tipra blog ni throti phaioni sadi hingke norok additional discount mannai tei borongni location ongkha kamanchomoni 0 point ni simi I ko rasbari thangmani o lama kasarono borongni store gonogoi ni mankhana hinke oro saka pola rokbo belai kheno naithok tongo hinke angke to belai kheno chajakha tei oro locket rokbo iko kahamarong no tongo nugui ni mankhana bala rok niko tei iko bo locket no kahama angjak hinke mongol sutra bo belai kheno naithogo ke angke to nugui je tono si nana mujung sibo genrok sabo paine hini wan sogoi tong dakti phat phaibai di olo hingka ke offer rok pai thangka hingke norok mari ge phano ongoi mano hingke borongni store no norok kisa kaham kai phunogoi tongo borongni store ni interior design rok norok nugui ni mankhana bahai ongjak hingke necklace bangles rok bo belai kheno kaham no iko norok no kaham ken phunogoi tongo bala na di or bala ni collection busukke naithok marok ongjak abono norok no ekdom turuk khai kahama ke phunogoi tongo bongaro tam collection tong sudu norok choose khai di omonana hinai thangai nai di available mannai iko sita harok bo belai kheno naithok no tongo tei sana chenangi norok no kheno saimanna tabukhe tei set kaisa kanai phunuk kanrok no norok omono de mojang jakha na u puilawo je sita harbe kanmani amno mojang jakha comment khlai sana tapok di hike angke to oro phai belai kheno bongni collection no chajakha norok bo phai bahai nang sadi hike tini ni ani video no tai besi follow glak osok jora nongano tei jotonon hambai paithak jora logiroi nai tongma bagai bye bye